Malawi Today. Anyamata amene achita ngozi nkufera m'madzi ku nyanja. Iyi ndi nkhani imene yachitika ku Salima kumene anyamata amene anapita ku nyanja afera m'madzi. Anyamatawa ndi ochokera ku Lumbadzi ndipo mayina awo akuti ndi Wonderful ndi mnyamata wina amene amangomutcha kuti Fala. Tatiye ndimve nkhani yonse mmene yayendera kuti anyamata amenewa amwalirire m'madzi mmenemo. Chabwino kuchokera ku Lumbadzi kumeneko kwachitika nkhani ndi olemba nkhani wathu Honestus Nguluwe ali pa line. Wadzuka bwanji Honestus? Ndadzuka bwino ka gift dem. Yeah, neso ndadzuka bwino. Tikuona nkhani masamba mchezo yokhudzana ndi anyamata awiri amene zikuoneka kuti atisiya kumeneko ku nyanja likhupira ndi ku Salima. Mwina ungatifotokozere kuti zinakhala bwanji Honestus? Okay, kulengera zomwe anthu amene anapita na ku Salima kufotokoza ati anyamata anapita ngati kukasangalala. Mene amapangira anyamata masiku ano watrivi kulengera sinanga nyengo yotentha amafuna akasangalale chani napeso limene kuti apita. Alapita zapeso kuti mmodzi mwa anyamatawa mwina anyamatawa yes ndimafuna watchule mayina amene timati Wonderful Tembenu anasowa pamadzi paja ndenzaka amene anapita nawo amene sanali ngati driver wawo Fala amene amangotchuka ndi dzina loti Fala kuno ku Lumbadzi analowa pamadzi paja ndi mtimoti akamupulumutse nzake uja koma chosadziwa kuti iyeyonso apita. Ayapeso atapita kamuyang'ana zake uja iye sanabwererenso. Panatati pafupifupi 40 minutes asakubwerera. And anthu ena anayambanso panokhala ngati ndi mtimoti azathu aja ayenda bwanji zakhala bwanji. Anthu ena kumeneko kwakusambira pa nyanja paja anawuza kuti anadzagunda chinthu basi ndiye amaona ngati mwina wagula chinthu wamba atati achigwira chinthu anawuza kuti ndi mkono wa munthu. Then anadzatuluka ndi kukawuza anthu ena kuti guys munthu amira m'madzimu tikarani tikamuona. Atapita anthu asodzi ndi anthu ena ukamutulutsa munthu chaka nakapeza kuti ndi Fala amene amakayang'ana zake wamira kuyambirira uja anamutulutsa ndithamangira naye ku chipatala kumene achipatala akatsimikiza kuti munthu atisiya. Ndiye winayo Wonderful Tembenuka zinali zovuta kuti amuyang'ane chifukwa cha mmene nyengo inalili ku Salima fuati kunali mafunde ambiri. Ndasodza nawo sonota kuti awathandize kuyang'ana pokhapokha nyanja ikhale bata. Ndemo mmene tikunena pano Wonderful thupi lake silinapezeke enda kudikirabe kuti nyanja ikhale bata ndipo mmene asodza alewepo kuyang'ana thupi la Wonderful. Tikambe kuti ulendo umene anapita ku Salima ku nyanja unali ulendo wagulu osati anyamata ochepachabe. Inali trip amapita ngati akasangalala ndithu analipo anyamata pafupifupi oposera 15. Mwina nkumva kwako mene amamira oyambayo anali kuti ali bwinobwino kapena anamwa mowa? Ndi mmene zikuonekera zithuzi anthu anawoti mwina amwako mowa. Zithuzi zimene akuponya pa social media zinzawo zadzulo za amene ali ku nyanja zikuoneka kuti anamwako ndithu mowa sanali bwinobwino ngamene amafunika kukhala munthu unomoyo. Amene anamira moyo yambayo anazindikiridwa ndi munthu mmodzi yekha kuti munthu mmodzi pakati pa anthu asowa sanawuza zake ena kuti akamuthandize kuyang'ana. Apopondesa akufotokoza bwinobwino akungofotokoza kuti iye atazindikira kuti zake wamira anapanga chiganizo choti apite akamupulumutse. Nesu ndudziwa ngati kuti anafotokoza zake ndi anamudalira iyeyo kuti pita kamupulumutse apopo sindudziwa kuti zinakhala bwanji. Pakadali pano siwa ili kuti apa Francisco izamveka kuti siwa yake atakapangira kwawo kudowa boma nyumba yamene amakhala kuno kuti makolo ake alisapanga siwa pamene Wonderful Tembenukayi zomveka kuti siwa akupangira kwawo. chakuno
Ndikupera kuti Onestas ukapezanso nkhani na makamaka ukapeza ma details ena pa nkhani imeneyi uli tsine khutu kuti tadziwitsenso anthu. Anzanga nditilembo ndikhala ndikufotokoza ndithu china chilichonse. Chabwino tathokoza kwambiri Onestas maupambana. Zikomo kwambiri maupambana. Chabwino amene ndi Onestas Nguluwe kuchokera kumeneko kulumbazi kufotokoza nkhani imene yachitika kumeneko ya Chinyamata ena amene anapita ku nyanja kumene kusalima kukasangalala pakatikati posangalala papezeka kuti ena kumeneko amina tikatupatsirani nkhani yokhudzana ndi zimenezi akatoleranso information ena sungwana ameneyo Onestas Nguluwe. Mmene moto ndi mmene zakhalira nkhani ndi mmene ikuyendera mwamba nokha mmenepo kuti anyamata amenewa adapita kukasangalala. Ndiye mongokumbusana kuti ino ndi nthawi ndi yotentha ambiri amafuna kuti azipita ku nyanja nakasangalala. Koma kumeneku tikuyenera kukhala anthu osamala chifukwa anthu amafa ndithu ndi madzi. Malingananso kuti mu nthawi imeneyo kakhala kuti kuli dzuwa pa nyanjanso pamakhalanso mphepo nthawi zina ndipo madzi sayenda bwino. Nde chonde kumakhala anthu osamala komanso osamala wa m'madzi mukudziwa kuti mwalezera. Anyamata amenewa tikumva zoti analawako ndithu malingana ndi mmene zithunzi zikuonesera. Nde izi kumakhala anthu osamala. Chonde tiyeni tizisamala tikamapita ku nyanja. Iyi ni nkhani imene timafuna ndikukudziwitsani anthu amene mukumapita muzisangalalo zosiyanasiyana kuti mmenemo kumakhala anthu osamala. Malawi lero subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share kuti zambiri zimakuphonyeni. Kufikira nthawi ina tingoti subscribe. Wina anyamatawa. Yes, ndimafuna watchule maina. Amene timati wonderful mbenu anasowa pamadzi paja. Ndenzaga amene anapita nawo amene sanali ngati driver wawo. Fala amene amangochuka ndi dzina loti Fala kuno kulumbazi. Analowa pamadzi paja ndi timoti akamupulumutse nzake uja. Koma chosadziwa kuti iyeyonso apita. Anapeza kuti atapita kamuyang'ana zake uja iye sanabwererenso. Panatati pafupifupi 40 minutes asakubwerera. Ende anthu ena anayamba sowanokhala ngati ndi timoti azathu aja ayenda bwanji zakhala bwanji. Anthu ena kumene kwakusambira pa nyanja paja anawuza kuti anadzagunda chinthu basi. Ndiye amaona ngati mwina wagula chinthu wamba atati achigwira chinthu anawuza kuti ndi mkono wa munthu. Then anadzatuluka ndi kukawuza anthu ena kuti guys munthu wamira m'madzimu tikarani tikamuona. Atapita anthu asodzi ndi anthu ena ukamutulutsa munthu chaka nakapeza kuti ndi Fala amene amakayang'ana zake wamira kuyambirira uja anamutulutsa.